Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ July ha pa 30 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 27, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 27. Nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ hpaˆ daꞈ mehˍ. Shaw cuˇ teˇ maˬ htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ-a k'o, iˉ kaˆ hawˉ lo tuˍ loꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, sho baˉ teˇ baˉ htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ-a k'o kaꞈ, sho baˉ chi kaꞈ iˉ kaˆ hawˉ lo tuˍ loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, sho baˉ chi ve htaꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nehˉ daꞈ-a leh, sho cuˇ k'awꞈ te chiˆ nehˉ-a leh, uiˍ jaˇ ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ sho hteh k'oˍ lonˉ te leh iˉ kaˆ hk'oˆ lo k'awꞈ teh piˇ-a k'o, iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'awꞈ tuˍ loꞈ-e law le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Sho baˉ teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ hk'a lehˬ nehˉ daꞈ ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma uiˍ ve naˍ naˆ hehnˇ ve sho baˉ hpehꞈ kaꞈ, iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo ceh hpu tsuhˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ ciˇ leh mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ leh, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ te toˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, chi ve aˬ nyi leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve g'a henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Sho teˇ maˬ tiˉ te leh iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu piˇ-a k'o, tuˍ loꞈ-e kaꞈ, sho baˉ lonˉ chi hui hui k'awꞈ te chiˆ nehˉ-a leh iˉ kaˆ hk'oˆ k'awꞈ teh piˇ k'o, maˇ k'awꞈ tuˍ loꞈ-e ve le. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ nehˉ daꞈ leh pawˇ daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, huiˉ sha hpawˇ lonˉ sho baˉ lonˉ chi ve teˇ maˬ teˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpaˆ leh iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu piˇ-a k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ tuˍ loꞈ-e ve yoˬ. Nehˉ daꞈ caˉ daꞈ pawˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve le k'oˆ ve chi, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te toˇ chehˇ ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun laiˉ yaꞈ laiˉ sheh cawˬ taˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 14, 20 awˬ hk'aw lo, awˬ hk'eun oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ uiˍ ve i ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 21, 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ-a k'oˆ kaꞈ, maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ-o ve maˇ heˆ. Caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 27, 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ maˇ maˇ shuˍ daꞈ ve tiˉ maˇ heˆ, caˉ daꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ kanˉ k'awꞈ te-a laˇ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ maˬ leh teˇ maˬ kanˉ te ve awˬ hk'aˇ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ k'oˆ ve. K'o, awˬ hk'eun kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ caˉ daꞈ-o laˇ k'o, hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ caˉ daꞈ leh awˬ to teˇ to hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e te ve kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ, g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. G'a pawˇ daꞈ ve yoˬ. Hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ maˇ pawˇ maˇ caˉ daꞈ leh yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ-a laˇ k'o, awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ la k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ ve nyi ma co ha lehˬ, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo yaw k'ai tuˬ yoˬ. Sho hteh sho baˉ teˇ maˬ htaꞈ huiˉ sha hpawˇ hk'aw lo hpui tawˆ-a leh laˇ tsuhˇ hk'aw baˬ keu piˇ-a k'o, iˉ kaˆ hk'aw tuˍ loꞈ-e ve hk'e yoˬ. Awˬ to htaꞈ maˇ nehˉ daꞈ-a k'o, maˇ caˉ daꞈ maˇ pawˇ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a lawˬ. Cawˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ti htaꞈ cuˇ leh k'oˆ kuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve. Tawˇ pa teˇ k'o, choˬ kaˬ lo k'o Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, choˬ Nawˇ hpaˇ lo cawˬ ve pa taw Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ cawˬ ve le, universal church yaꞈ k'oˆ ve, invisible church k'oˆ ve, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ caˉ daꞈ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve. Cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ to chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ to hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawꞈ miˇ tawꞈ hk'aˇ te leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'a caˉ daꞈ ve, g'a paw daꞈ ve, g'a nehˉ daꞈ ve le, a shu yawˇ kanˉ yawˇ g'a te ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh awˬ hk'aw leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui luˬ k'ai shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh taˇ hpaˆ daꞈ mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, caˉ daꞈ pawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve, pawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve. K'o, caˉ daꞈ pawˇ daꞈ leh hk'a peuˬ chi teˇ maˬ teˇ hk'a shuˍ ehˍ k'ai tuˬ ve laˇ k'o maˇ heˆ. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o unity leh uniform k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Uniform k'oˆ ve chaw, yawˇ veuꞈ a ve kaꞈ ngaˬ veuꞈ a ve kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ le. Hk'a shuˍ ehˍ veuꞈ ve hk'a peuˬ kaꞈ hk'a nyi k'o teˇ sheuˉ tiˉ hpehꞈ ve, Laˇ huˍ k'oˆ laˇ k'o hk'a peuˬ naˆ naˆ tawˇ tawˇ tiˉ hpehꞈ ve a naˆ k'aꞈ hk'e le naˉ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve chi a. Oˇ hk'e oˇ ve a k'o uniform k'oˆ ve hk'a shuˍ hk'a shuˍ ehˍ veuꞈ ve a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw hk'a shuˍ ehˍ ve maˇ heˆ, unity hpehꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ pawˇ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve, k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, 113 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ taweh te awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ nyi ma k'aw daꞈ ve hk'aw teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42 te leh 47 awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, paw sha ve haˍ g'awˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ paw sha ve k'o kaꞈ paw sha ve hk'e le te leh, mawˇ jeˬ cawˬ k'o haw haˉ haw haˉ leh teˇ geh shaw hpoˆ leh teˇ geh pehˬ yeˇ ve, nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ ve le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ hawˍ daꞈ ve, guiˇ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, maˇ cawˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, nyi daꞈ ga daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ naˬ tuˬ teˇ g'aˇ maˇ g'a te, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon g'a chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Maˇ tiˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh g'a hpoˆ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, faˆ pfuhˇ teˇ moˍ chi kaˆ jaˇ ve chi htaꞈ ponˬ tuˬ haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve ceˇ. Haˉ k'oˍ hk'aw lo loꞈ e htaˇ kaꞈ k'awꞈ kaˆ jaˇ ve pa taw faˆ pfuhˇ chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ chehˇ maˇ hpehꞈ pa taw k'awꞈ dawꞈ daꞈ chehˇ ve. K'awꞈ dawꞈ daꞈ chehˇ piˇ a htaˇ yawˇ faˆ pfuhˇ chi awˬ chuˇ cawˬ ve pa taw awˬ chuˇ k'awꞈ htaꞈ daꞈ ve pa taw leh teˇ geh k'awꞈ dawꞈ daꞈ chehˇ ve chi kaꞈ yawˇ awˬ pon maˇ k'awꞈ hpehꞈ sha. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te le k'o, maˇ k'aꞈ maˇ k'awꞈ dawꞈ daꞈ chehˇ. Vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ jaˇ leh maˇ chehˇ. A ciˉ awˬ paˇ neˇ lo ceh chehˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ shaˉ teˇ g'aˇ g'a lawˬ laweh teˇ geh k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ lehˬ teˇ g'aˇ ve awˬ shaˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a leh lehˬ lehˬ te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Dawꞈ daꞈ a k'o kaꞈ ngaˬ hui neˇ daꞈ jaˇ k'o kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw k'awꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ heˆ, neˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ kaˬ lo lehˬ heuˬ lehˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ geh cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve, chehˇ pyawˬ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ la ve lawˬ. Chi pa taw maˇ tuˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ le. Dawꞈ daꞈ jaˇ k'o kaꞈ yaꞈ daꞈ la ve hk'a shuˍ, yaˇ jaˇ k'o kaꞈ gawˬ e la ve. Chi pa taw leh awˬ paˇ neˇ lo teˇ geh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh caˉ daꞈ ve, pawˇ daꞈ ve, nyi ma k'aw daꞈ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ shuˍ tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve pa taw maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi sho baˇ teˇ hpaˍ nehˉ daꞈ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ te tawˇ g'a te toˇ g'a ve hk'e, hk'aˬ ma haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai g'a ve lawˬ. Chi hk'e te ga daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, awˬ hk'eun k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te ve yoˬ le. Laꞈ sheh ve kanˉ hkui sheh te maˇ g'a le, mawꞈ k'aw ve kanˉ naˍ paw te maˇ g'a. Chi pa taw awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh g'a hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to hpehꞈ ve Yeˍsuˆ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te. Nawˬ ve mawꞈ k'aw caˇ ve dawˬ ve maˇ te k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw lo geuˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw lo geuˆ tuˬ maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ to teˇ to ma chi naˬ k'o, mawꞈ k'aw kaꞈ na-e ve yoˬ le. Laꞈ sheh yuˬ leh mawꞈ k'aw hk'aw maˇ keu piˇ a k'o, laꞈ sheh kaꞈ maˇ ca yuˬ piˇ a k'o, mawꞈ k'aw yawˇ hk'oˆ k'ai leh ca yuˬ caˇ g'a ve maˇ heˆ. Cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hkui sheh maˇ juˇ k'ai k'o kaꞈ le, laꞈ sheh awˬ yawˇ hk'oˆ yawˇ juˇ k'ai g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi kaꞈ a shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, awˬ to awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te k'o, awˬ to kaꞈ naˬ leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ heuˆ e la ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te. Taˇ hpaˆ daꞈ, taˇ fuiˍ daꞈ, taˇ pehˬ daꞈ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, pawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ htaꞈ uiˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpaˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Pawˇ daꞈ k'o, caˉ caˉ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, pawˇ pawˇ a k'o maˇ la uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, pehˬ ha pehˬ ha leh hpaˆ daꞈ hpaˆ daꞈ leh nawˬ awˬ pfuhˇ yuˬ a, ngaˬ awˬ pfuhˇ yuˬ a k'o, awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. Tawˇ paˉ te k'o ngaˬ hui haiˉ puiˉ hk'aw lo shaˍ bawˆ g'a ve yoˬ. Shaˍ chi teˇ hkeh htaꞈ hpaˆ ve yoˬ. Le oˉ k'oˍ teˇ hpaˍ, awˬ sheh teˇ hpaˍ, awˬ pfuhˍ teˇ hpaˍ, awˬ g'oˍ shehˍ teˇ hpaˍ, nawˬ g'a cawˇ ve ngaˬ g'a cawˇ ve k'oˆ leh hk'a peu-eˬ g'a cawˇ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ k'ai k'o, shaˍ teˇ hkeh k'oˆ ve chaw hpaˆ tawˆ a k'o kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ a taˇ-oˬ naˉ mehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hpaˆ-o. Teˇ geh hpoˆ leh teˇ geh te leh pehˬ caˇ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, mehˬ ve awˬ hkui kaꞈ oˇ kaˬ lo g'a ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ shaˍ ceh tiˉ cawˇ caˇ leh kaꞈ mehˬ ve maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ hkui sheh hk'a peuˬ keu cawˇ a htaˇ mehˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ law leh k'o, pawˇ daꞈ leh te tuˬ loˍ ve. Pawˇ daꞈ leh te tuˬ loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ moˍ fuiˍ ve pehˬ ve maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'aw leh Aˍpawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ awˬ hk'aw leh Aˍpawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ awˬ hk'aw leh Keˍhpaˆ ve chaw, ngaˬ awˬ hk'aw leh Hkriꞈ ve chaw k'oˆ leh nawˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ca uiˍ ca mvuh la tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw pawˇ daꞈ cawˇ ve aꞈ kaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hpehꞈ pa taw, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui taˇ chiˇ aꞈ piˇ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ aꞈ k'oˆ kaꞈ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw, hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve nawˬ hui awˬ k'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ htaꞈ maˇ caˉ, ngaˬ maˇ cuˇ k'o nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ cuˇ a ve, awˬ cehˬ htaꞈ maˇ caˉ nawꞈ a ve awˬ k'aˉ k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ bon cawˬ maˇ hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ awˬ to hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpaˆ daꞈ a leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ hpehꞈ maˇ g'a. K'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpaˆ daꞈ k'o, ngaˬ hui chaw maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh maˇ cawˬ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ to awˬ hk'oˆ maˇ biˇ-oˬ. K'o, naˍ hk'awˇ maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ ve hoꞈ ha maˇ biˇ-oˬ. K'o awˬ hk'eun k'oˆ chi maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Hk'a peu-eˬ cawˬ htaˇ biˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ cawˬ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ biˇ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Lehˬ hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh pawˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo g'a chehˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Chi pa taw taˇ hpaˆ daꞈ, taˇ fuiˍ daꞈ, taˇ pehˬ daꞈ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ jaˇ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw gawˇ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ hk'eun, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te ve hk'e, ngaˬ hui te ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ hpehꞈ leh, awˬ nu ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, awˬ to hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ i maˇ gaˇ i leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te biˇ te hawˆ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ faˍ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te peuˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la gaˬ laˇ sheˍ. chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh, ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ cawˬ taˍ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ paˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, aˉ hk'aw g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, toˇ gaˬ yiˬ gaˬ ve maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ dehˬ laˇ ve awˬ bon pa taw teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ dehꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te ve dawˇ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve hk'e yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve htawˇ awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ teˇ hpaˍ k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ, kanˉ te chehˇ kuiˬ k'o awˬ bon naꞈ laˇ. Maˍ haˍ sheˆ haˍ ve k'oˆ haˍ yaw haˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, maˍ haˍ sheˆ haˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu laˇ leh, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve miˬguiˬ mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, hk'a peu-eˬ shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw yaꞈ nyi awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ jeˬ teˇ g'aˇ ve ngaˬ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ taˍ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve nawˬ ve kanˉ htaꞈ shaꞈ chiˇ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ te ve tuˬ ve laˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ jeˬ teˇ g'aˇ ve ngaˬ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ taˍ leh, nawˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, tuˬ te te chaw yaˇ htaꞈ ha puiˉ tuˬ, haiˬ jaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yawˇ hk'a kaˇ hk'a dawˇ la hpehꞈ tuˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ, teˇ nyi a kehˉ teˇ